Je rape khlai bwtharjakmani, borok nogo chwng chini ADC ni pokho theke team phai chwng naiphaikha. Oro chini sthaniyo leader rok tongo, chairman tongo, vice chairman tongo. Khub dukhojonok omo, ebong buma oro no ani gana bwchajak. Bono ang sakha je bini bwsaini bumung Kusum Tripura. Buma thwimani bagwi Kusum Tripura aro sraddhoni samungo thangjak hai se, bo hoito malai manliya, hai phano bini bihik oro tongo, bini bwsajwkno thwinai Kobita Tripura. Ebong investigation choli tongo, ang SDPO bai kok salaikha, thana ni OC bai bo sahorkha. Investigation process o no tongo tabuk, agugwi tongo. Ebong teibo jara jukto oro borokni bumung twrwk twrwk phai tongo hai se. Ebong kemno yakarjak glak hai se. I personally, I request, karon mo highway o prai somoino chwng nugo. Truck driver rok bwthagwi chini bwrwi cherai rok bai nana hok karbar khaio hai bumung rwui investigation swkmai si bai. Truck driver no jodi Tiprajwk rok no rape khai bwtharo hwnkhe truck bondo khai di, truck bondo khai di ani kok wngkha hai se. Ba adequate security ridi. Ha? Truck driver rok ki phatar ni Punjab, Haryana ni phainai rok, borok ki oro rape khainani bagwi da phai, sabo dayi aboni bagwi hai se. Security porjapto bhabe ma rwnai. Secondly, oroni kamini borok rok jodi o ghotona dayi khe, omono bo yakarjaknani kok yang saka police nai. I personally have spoken and definitely SDPO, OC hai borok bo YouTube naikha ani mo interview nuknai. What I did tell them, and taratari mo investigation khlai culprit rokno romnani bagwi sajak khai. Sir, tini oro 17 tarik thwimani pore bo tini swk jora tei bongni postmortem ni kunu report maya kho. Na, a postmortem report bagwi bo ang swngkha, why? Tamo karon? Postmortem ni report khe aswk din na nang bahai se, borok sao tini mannai hai se. They will get today. Ang saka, "Are, tini chwng swngkha, tini mannai, miya chwng swngkhai miya mankhamung amo tamo kok bahai se?" Serious matter, postmortem report kwrwi phano oro jothesto mokol bai nugwi borok je kok samani onujai oro klai tongo. Omo to rape nongnai hai, ebong murder khlaijak kha bono hai. Gwdna rok kwbai hinwi sable buma hai. Omon bagwi ki police postmortem report nasing tongnai hai teba. Ang saka borok no hai. Don't wait for anything. Postmortem report kwrwi no se iye khlai mano, investigation khlai mano. Tang mai ang nai oro bai mannai. Omon bagwi chwng saka chwng tongo norok bai ta kiridi. Je culprit bo manjaknai. Karon bini bwsa tongma haino tei khoroksani bwsa tongo. Highway bo kwbangma borok tongo. Ekta case jodi successfully chwng saja ri mankhe, jara rape khlainai, hai khlai naichomwi tongnai borok alert wng thanai. Omo. Bwsa je thwimani, nwng abo sabni yakni song ba gari je nini moto lama gana, abo ki driver ni da song na nwng kamini amchai rok no hinwi de song? Driver tong tho tong ya nang driver hinkai chwng thangpai. Kaisa kainwi lai nukha mo. Ujang o ani naikhono roni borok huk tai tongmani bo. Ani koino nukhungwi tongo, aswk gari rok le bathajak nungya bele hinwi sa bele. Ang to nungya ba, ang lai to lam kacha lani huk, oro huk tangwi thangjak. Haikhe kaisa le kaisa nungkha mo gari bathakjak hai, nwng gari gorja mano. Bare khe borok tonoi, o driver chomaya sai khe tongjanai. Hingke nini sajwkni bumung? Popita. Popita. Boyos bwswk? 14 bosor sable nini boyos bwswk wngkha? Nini 12, nini bibi de? 14, 4 mase. 14, 14 bosor. Tongo tai tongo.